Bawipa in ra sal dingin in tiam ta. Bawipa in rualpi ṭha tampi a nei. Mi tampi in an hua, mi tampi in le an duhdawt em em. Cule a huatu pawl in voi tampi thah an tum. A netnak ah cun an hlensuak ngah. A rualpi pawl in a hnenah a caan netabik tiang an umpit ve. Zan netabik a thih hlan deuh te ah Jesuh in a rualpi pawl cu hmailam thil thleng dingmi thu pawl a ruah hai. A sal men si loin a rualpi taktak an si zia a fiang mei. John bung 15 cang 15nak sungah khan kan hmu thei ding. Bawi cun a sal pawl ziang an tuah ding ti a sim ṭheu, asinain amah ziang a tuah ding ti cu a sim dah kel lo. Bawipa Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah a Pa in ziang tuahter a duh timi fiang zetin a sim hai. Bawipa in a rualṭha pawl hnenah hmailam caan ah ziang a cang ding ti thu pawl tam zet a sim hai. Mangbangza thil pakhat a simi cu John bung 14 cang 3nak sung ih kan hmuhmi ka ra sal ding timi a si. Hmun rem dingin ka feh ding ti le ka ra sal ding timi thutiammi a nei. A hnen ih tel ve dingin in duh. Khrih Jesuh hi tu ah hin khui ah a um pei? Vanram ah a um ih a hnen ih kan um ve ding in duh a si. Vanram kan thlen theinak dingah kanmah tein thlen theinak lamzin a um lo. Curuangah ra sal dingin a tiam aw a si. Bawipa in ra sal dingin a tiam a si timi thutak hi a hmaisa bik ih kan zoh dingmi a si. Asile, ziang ruangah Khrih a ra sal ding? Ziang ruangah Khrih a ra sal ding kan ti asile, in duhdawt tuk ruangah a si ih a hnen ih kan um ve ding in duh ruangah a si timi hi a sannak a si. A pahnihnak ah cun a dang a um lehmi cu ziang a si tile, Khrih leitlun ah voikhat a ra ih a Pa ih fialmi famkim tein a tuah ṭheh. Pa Pathian kha Fapa parah a lungawi zia Matthai bung 3 cang 17, bung 17 cang 5nak ah kan hmu thei. Leitlun mi pawl in an cohlang lo. A Pa in a Fapa leitlun mi pawl ih rak hmuhsuam le an velh a rak siang. Cil tiang an rak phui, a netnak ah cun an that ngah riai. Asinain Pa Pathian in thihnak ihsin a kaitho sal ih van hmun amai laltokham vorh lamah a toter. Tirhthlah bung 3 cang 30, Tirhthlah bung 5 cang 30, cang 31nak, Hebru bung 8 cang 1 pawl ah khan kan hmu thei. Hi pawl hmuahhmuah hi misual pawl in duhdawt tuk ruangah a si. Tuihni ah vancungmi pawl in upatnak le sunlawihnak an pek rero. Cuvek thotho in leipar ih ummi minung pawl hin kan pek ve hi a phu hrimhrim a si. Milai pawl in Khrih an cohlang lo a si ahcun ziangtik hmanah Pa Pathian a di a riam dah lo ding. Pathumnak, a dang a um lehmi cu Pathian in Israel miphun pawl a hril. Anmah ih kumkhua ih uk dingah Siangpahrang Khrih a thlahnak ding thu a rak tiam cia hai. Thukham hlun khalah cuvek thu tam zet a sim. Siangpahrang dinhmun in leitlun a uk ding ruangah ka ra sal ding, a tinak khal a si. Jeremiah bung 23 cang 5, cang 6nak ah khan kan hmu thei. A ra sal tikah leitlun hi a uk ṭheh ding. Pathian in Adam le Evi hnenah thutiamnak a pekmi cu Satan in sual tuah dingin thlem hman sehla, Adam le Evi hnen ihsin Satan nehtu a suak ding a si ti thu a sim. Semtirnak bung 3 cang 15nak sungah khan kan hmu thei. Abraham hnen khalah a cithlah thawngin miphun hmuahhmuah thluasuah an sinak ding thu Semtirnak thotho bung 22 cang 18nak ah, Galati bung 3 cang 16nak sungah khan kan hmu thei. David fapa asilole a cithlah a simi Khrih in leitlun a uknak ding thu Pathian in in rak sim khawl cia. Samuel uk hnihnak bung 7 cang 16nak ah khan kan hmu thei. Khrih leipar ah voikhat a ra nain leitlun pumpuluk a uk lo. Thukham hlun ih a rak phuan mi pawl a famkim theinak dingah Khrih a rat sal hrimhrim a ṭul a si. Salm number 2nak cang 6 le cang 7nak ah khan kan hmu thei. Khrih rat salnak ding thu hi mi hrekkhat in an zum lo. A tanglam ih kan tarmi pawl in Khrih rat salnak ding thu Baibal ih simmi pawl phundang zetin an lak in an sim. Pakhatnak, mi hrekkhat ih simmi cu Thlarau Thianghlim hi Pathian a si vekin Khrih a thih hnuah voikhat a ra dah a si an ti. Khrih in ka ra sal ding a ti vekin a ra ngaingai zo a si, tiah an ti. Simfiangnak, Thlarau Thianghlim Pathian a si cu a dikmi a si, asinain anih cu minung a si lo. Cross parah khenbet khal a si fawn lo. Thlarau Thianghlim in thukham thar sungah Khrih a ra sal ding tiin a sim. Curuangah Khrih in ka ra sal ding a timi cu ziangti hmanin Thlarau Thianghlim a sawh thei lo. Pahnihnak, mi hrekkhat in milai in Khrih a zum vetein a sungah amah Khrih a nung cih timi parih an zum dan cu Khrih in ka ra sal ding a timi kha himi a si tiah an zum. Himi simnak hi a hrek cu a dik. Khrih Jesuh kan zum vetein kan sungah amah Khrih a nung. John bung 1 cang 12nak sungah khan kan hmu thei. Asinain himi hin Pathian tiamkam a ti famkim lo. Kan thinlung in uk, asinain atu rori ah hin Khrih in leitlun pum a uk lo. Pathumnak, Bawipa Jesuh in a simmi cu, cule nan hrangah hmun timtuah in ka feh asile ka ra sal ding. Ka umnak ah nannih khal um ve dingin ka hnenah ka lo hruai ding, tiah John bung 14 cang 3nak ah khan in sim. Himi hi mi hrekkhat in a tican cu zumtu pawl cu Khrih in van ah in lak tiah an zum. Himi bung cang lo khalah Khrih ra sal ding thu hi kan hmu thei. Theih ding poimawh zetmi cu Baibal hi milai ruahnak men ih lak ngah pang ding hi a si. A sawhmi le a tican ziang a si ti fiang zet ih kan theih fel ta a ṭul zet. Mi tampi in anmai ruat dan mai kha Pathian thu vekin an phuang mai ṭheu. Satan bumnak rori a si. Kan ramah hi vek ih thusim ziangmawzat hmuh ding le theih ding an um rero hi riahsiat thlak a si. Thungaitu kan ralrin nasat a ṭul zet. Berea khua pawl bangih an thusimmi ziang vekin a si timi felfai te kan zoh a ṭul nasa.